السلام عليكم. غادي ندير لكم واحد الكاطو زوين ديال الشوكولات اليوم. في عندي غادي نقول لكم المقادير. عندي واحد 4 ديال البيضات متوسطين ولا 6 صغار، و200 200 غرام ديال الشوكولاته الكحل دايب، ورشه ديال الملح، و 130 غرام ديال الفرينه، 130 غرام ديال السكر، و 130 غرام ديال الزبده، و3 د معالق ديال الزيت تيديروا 130 غرام. الزبده 100 غرام والزيت 30 غرام، يديروا لنا 130 زبده. دونك 130 غرام فرينه، 130 غرام سكر، و 130 غرام ديال الزبده والزيت. وما تنساوش الخميره ديال الحلوى تدير 11 غرام. Bonjour, aujourd'hui je vous fais un très bon gâteau au chocolat. Alors je vais vous dire les ingrédients. On a 200 grammes de chocolat fondu, 130 grammes de farine avec une petite pincée de sel et un sachet de levure chimique, 130 grammes de sucre, 130 grammes de beurre et d'huile, un petit peu d'huile et un peu plus de beurre, ce qui fait 130 grammes. Moi je mets 100 grammes de beurre et 30 grammes d'huile, à peu près 3-4 cuillères d'huile. Et les œufs, 4 œufs. Ah oui, j'ai pas précisé, pour le chocolat, c'est du chocolat noir. ها هو الخليط. دابا الخليط غادي يجي هكا بحال هكا. Voilà le mélange.
J'ai préchauffé mon four à 180 degrés. Et je vais mettre mon moule avec du papier cuisson beurré de 30 à 35 minutes. Vérifiez quand même la cuisson avec un couteau ou avec ça. سخنت الفور ديالي، سخنت الفور ديالي على 180 درجة، وغادي ودرت في المول ديالي درت بابي كويسون، ولا ديروا غير الزبده الا بغيتو ديروا غير الزبده ولا الزيت كما بغيتو، وتدخلوه الفور على درجه 180 وعلى 130 ولا 35 دقيقه، وتشوفوا نتوما تشوفوا لا طاب على 30 دقيقه، تشوفوا واش طاب ولا ما طابش بهذا سواء بالموس سواء بهذه. انا درت الكاطو ديالي في الفور، شعلوا عليه غير من التحت باش يطيب غير من التحت. j'ai mis mon gâteau dans le four, il faut mettre la cuisson que par le bas. دابا خرجته من الفور، عمل لي 30 دقيقه، غنشوف واش طاب. طاب ما فيش. Je l'ai sorti du four. Moi, ça m'a pris 30 minutes. Voilà. Et il est bien cuit. Mais elle est bien cuite. Je vais le retourner. من يطيب تخرجوا من الفور، ديروا فيه واحد المعلقه ولا جوج ديال ما زهر فوق الكاطو، من فوق الكاطو تدردروا من الفوق شويه ديال ما زهر، مغرفه ولا جوج ديال المزهر، ومن بعد عاد ديروا الناباج من الفوق. À la sortie du four, il faut mettre une cuillère ou 2 cuillères d'eau de fleur d'oranger dessus. Comme ça, vous aspergez un petit peu d'eau de fleur d'oranger sur le gâteau. Et ensuite, vous mettez le nappage. Alors, الا بغيتو ديروا الناباج الكاطو ديال الشوكولا، ديروا فيه 3 معالق ديال الحليب، 3 معالق ديال الحليب، 50 غرام ديال الزبده، و100 غرام ديال الشوكولا الكحل. فيه تخلطوا هذا هنا الحليب سخون، خلطوا هذا الحليب سخون، خصو يكون الزبده خصها تكون سخونه. ها غادي يذوب. فوالا باش Voilà, je vais traduire en français. Donc j'ai mis ici 50 grammes de beurre fondu, 100 grammes de chocolat noir et un petit peu de lait, une cuillère ou 2 cuillères. Voilà, là j'ai mis 3, j'ai mis un petit peu. Voilà, il faut bien mélanger avec le beurre chaud et 1 ou 2 cuillères de lait chaud, comme ça. Il ne faut pas que ça fasse trop léger. Maintenant, si le lait et le truc sont froids, on peut les remettre au micro-ondes 10 secondes. Voilà, je le laisse un petit peu refroidir, 10 minutes, et je le mets sur le gâteau. باش نخليه يبرد شويه واحد 5 دقائق ونديرو من فوق الجاتو.
بعد الناباج نديرو بعد الناباج ديال الشوكولا تقدروا تزيدوا من الفوق اللوز مطحون، اللوز هكا مطحون ولا اللي بغيتو اللي عندكم، اللوز ولا الكركاع ولا البيستاش ولا اللي بغيتو. Voilà, moi j'ai mis le nappage et j'ai mis dessus un peu d'amandes concassées.